Ah, scutuliamolo un po'. Ma dove non si scende? Che insomma... Quindi c'è, quindi c'è. Ah, scutuliamolo un po', cioè, scutuliamolo. Scenda! Scenda! Scenda, scenda. Mo possiamo andare giù, vai, a Fa. Fate flessione. Allora, dai. Come si vede Oh, accade che questo è il momento di sfogo. Tu sei una scimmia, fai, Vuoi scimmia? Vendoia, vendoia. Vai, vai, ho capito, ho capito. Oh, Su, su. Un paese scusa rimane. Vai, no, va. Ya, Ya, vai, va. Un completti, completti. Ma va, fai finta che non rubuca. Mia, adesso tu mi trevigliamo. Ma va. Ma no. Guarda no. Ma va, duca. Ma no, dai, duca. C'era... Un completti, completti. Non è un problema, no, sono un colpo. Anche ah, in radiazione, metti la mano la vicina. L'ha buttato mazzo. Sì, no. Ma giù che? Ha spiegato di modo. Un conveniente. Pa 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 ra, pa. E tu la dai lui. Perché niente, be. Piccia piccia bacalà, piccia.